Tere olemast, lugupeetud televaatajad. Oleme siis järgmise Eviko rammusarja etapiga jõudnud Elvasse, kus siis Arvijärve kaldal Elva linna südames toimus Eestimaa rammumees ja Eestimaa rammunaine 2020. Ja kohal on siis neli tugevat naist, Maika Silm, Helena Veelma, Kaira Elias, Viivi Järve ja viis meest võistlemas Eestimaa rammumehe tiitlile Kaido Kuusik, Kevin Martihin, Karel Kaldvee, Ervin Toots ja Taavi Toom. Ja võistluspäev saab siis olema pikk, et kuna esimene pool võistluspäevast on siis Eestimaa rammumees ja Eestimaa rammunaine ja seejärel siis juba kolmandad jõumängud, kus siis selgitatakse ka võitjad ja Eesti meistrid nii köieveos, vägikaikaveos kui ka jõurajal erinevatele vanuseklassidele, nii et saab olema põnev päev. Ja esimene pool saatest siis alustavad rammunaised ja rammumehed. Esimene ala on kohe siis naistel rehvi kantimine ja esimene paaris siis Helena Veelma ja Kaira Elias. Et Helena siis, kes eemis saadet vaatas, nägi ka Helenat juba võistlemas, aga siis esimene hooaeg Helenal ja esimene etapp läks tal edukalt ja siis nüüd samamoodi, et tuntud jõudest ja Eesti absoluutne meister. No nii, et ja rahvusvahelise tasemel samamoodi saab mitmeid võite üliõpilaste seas ja tuleb siis proovib rammu naiste seas ja teeb seda väga edukalt. Esimene ala siis Helenale kirja 28.14 ja Kairele 31.32. Nii, teine paar on siis Maarika Silm ja Viivi Järve. Ja Maarika siis nii-öelda tiitlikaitsja. Eviko sarja võitja, jah? Jah, et saame näha, kuidas sel aastal läheb. Eestimaa rammumaa naise tiitlit tal ei ole muidugi. Eestimaa rammumaa naise tiitlit jah ei ole, et sarja üldvõitja on ta. No, eks ta tahab seda tiitlit, Maarika? Jah, loomulikult. Et... Nii, aga vaatame seda aega praegu ja Maarika tuleb isegi kiiremini kui Helena praegu ja... Läheb aeg kinni temal juba ja temal tuleb ajaks 26.87. Nii, et ta alustab igal juhul võimsalt, et tahtsin öelda, et põhikonkurent ja siis Kätlin Piirimehed ei ole siis Eestimaa ja rammunaise võistlusel täna osalemas. Nii, Viivi esimese poole tegi heas tuules Marikal, aga teises pooles nagu väsis ära ja tema siis lõpetas ka ja ajaks temal siis 37.26. Ja liigume kohe edasi meeste rehvi kantimise juurde. Meestel on natuke suurem see rehv ja... nii-öelda Vene ime ref, siis 300 kilo plus siis see lof, mis 330 kokku. Jah, see on korralik raske ref ja seal muru peal, noh, ütleme, ilmi on just kõige parem, 11. juuli võistlus toimus ja on näha ka, et lipud on üsna seal külili, et tuuline ja eelnevalt oli sadanud kõvasti, nii et eks natukene libe ka. Esimene paar siis Kaido Kuusik ja Kevin Martihin. Nii, et Kaido Kuusikul siis on tegelikult see refi kantimine olnud ikkagi päris hea. Ütleme, eks tunad rumpalasid ja selle järgi saame ka teada kohe, kuidas siis mehel orm on 36.91 on tema tulemus, nii et Kevin Martihin väga palju maha jäägi. Et tegelikult siis ütleme Kaido tuules tegi praegu Kevin päris hea aja. Jah, Kevin eelmine aasta vist tegi debüüdi või... Jah, eelmine aasta käis proovima, sa nüüd ütleme siis Ervin Toots, kes on tulnud kindlasti siia praegu... Jalg libises, jah. Jalg juba libises, sellest rääkis, et muru on värgi ja mees, kes tuli kindlasti siin praegu tiitlit endale võtma, et alla selle mees kindlasti rahul ei jää. Karel Kaldve, natuke raskusi selle refiga, parem teha natuke aeglasemalt, kui seal rabistada ja igastus saada. No absoluutselt, et... No Ervin on ka siis ikkagi ju rahvusvahelise taseme mees ja käib siin maailma karikasarjas kaasa tegemas, et seega tegelikult oleks natukene patsin nüüd ennast ära kohe lõhkuda. Seda Ervin ei tõmme on niivõrd võimas, et ma kujutan ette, kui see pinnas oleks kuiv, mis see aeg siis tuleks. Ja, see lendaks minema see kumm sealt. Et ei saa mees jah, kogu ma täit jõud tegelikult sinna rehvi sisse ilmselt praegu panna ja 37.00 Ervini aeg, et üli napilt ei Kaidole siin alla, aga noh, ütleme, praegselt oli näha ka, et iga tõmbega, mis ta tõmbas, siis jalg ka libises, nii et... Jah, oleks pidanud nagu rahulikumalt tegema, oleks parem aeg tund. Praegu jääb siis Ervin teisele kohale ja Kaido säilitab esikoha. Nii, ja on jäänud üks võistleja veel, siis on Taavi Toome. Tema peab siis tegema üksinda. Taavil on ka rehvi kantimine päris hea olnud. Nad on suhteliselt võrdsed alati olnud. Kaidoga nippa-nappa, et kes keda. Ja keha kujult ja pikkuselt ja kaalult nad ka suht võrdsed. Et kõik sõltub, kellel on täna parem vorm ja kuidas see
välja kukub see asi? No ütleme, siin võib olla selline väike, et noh, kas kui hästi saad selle rehvi nüüd kätte, saad sõrmed alla ja kõik selline, või kas jalg libise või libise, et kõik sellised pisinduansid hakkavad juba siin mängima, et igal juhul, noh, kui sa alla nelja... Väga ühtlaselt ilusti läheb võrrelda serviniga. Ütleme nii, et on rehviga peab kogu kontaktis ka, et ei teki sellist tühja momenti, kus rehv nagu seisaks siin sama paigale. Et selle koha pealt on väga hea tempo Taavil ja tundub, et tuleb siit... Op, aeg ja tuleb, ja tuleb ära. Tuli alla 37 jah, ja tuli 36-36. Noh, küll ülinapilt, et me nii, et jälle kümnedike mäng, aga siis Taavi võtab siit kohe Eestimaa raumehel esimese alalt kohe alavõidu, nii et saab olema põnev võistlus, et Ervin hoopis kolmas ja Kaido siis teine praegu. Nii, edasi lähme siis järgmise ala juurde, mis on timberi raami kandmine. Ja. Naistel on selleks siis 110 kilo. On raami raskus ja esimeses paaris siis Kaire Elias ja Viivi Järve. Et selline korralik raskus juba naistele. Aga noh, sõike jooksevad sellega. Et võiks ju eeldada, et kui on üle 100 kilo kätte otsas, siis naised ütleme peaks nagu vaikselt rahulikult kõndima, aga nagu näha pildis siis... Ala nimeli kandmine, mitte jooksmine. Jah, aga väga kiiresti jooksevad naised, et järgikult see 110 kilo tundub isegi üle kerge olevad veel. Nii. Teises paaris siis on Helena ja Marika. Et Viivi sai natukene siis parema tulemuse kui Kaire, 15-25. Aga no praegu läheb, oi, siin on väga kiire andmine. No oi, need jalad käisid siin Marikal nii kiiresti, et... Ja Marika võtab siit ka teise alavõidu. 12-85 tulemusega, jah. Et praegu Marika on väga võimselt alustanud ja Helena teine. Viivi kolmas, Kaire neljas, et siin on näha ka ilusad kaadrid muidugi Elva promenaadist, et kes pole Elvas käinud, siis tasub tulla vaatama väga ilus kesktänav tehtud Elva keskelt siis kohe sinna järve peale välja ja siin samas Arbijärve kalda siis mehed võitlemas ja kuna mehi on paaritu arv, siis kõige tagasvõidlikuma tulemuse teinud võistleja peab siis üksinda tegema, ehk siis Kaarel praegu teeb siin üksinda timberrannud armist. Naised jooksid, aga mehed ei jookse, mehed kannavad. Ja, aga põhjuseks on see, et raskus on 280 kilo juba seal. Jah, et on pannud oluliselt raskemaks seda raami, aga igal juhul Kaarel jõuab lõpuni ja... Tulemus kirjas, jah. 35-92, nii et ei ole üldsegi paha tulemus, et selle pehme pinnase peal kindlasti on raskem. No nüüd näeme siin praegu, kuidas Ervin... Ka jookseb. Jah, ka jookseb, et tagasi midagi hoiad, kuna esimene ala nii hästi ei läinud, ilmselt mis ta ootas, siis paneb siin kohe tempo peale ja enam midagi juhuse oleks ei jäta. Kevin jäi natuke startis magama. Jah, et Kevin on poole peal praegu. Seal on pigem see, et kui püsti saab, liigub küll, aga see jõu tõmme 280 on tal tükk tegu. Ja ta mehad, ega see kõige kergem raskus ei ole ka, olge mahusad. Aga püsti saab, liigub väga ilusti. Et ja sõrm peab. Oleks tal lend startis, oleks hea. Jah, et... Nii, viimases paaris siis Kaido Kuusik ja Taavi Toom, väga võrdsed mehed. No Ervin tegi 14-85 aja ette, et saame näha, kas keegi üldse üle lööb, et praegu siis samamoodi nüüd Kaido ja Taavi koos siin võistlemas on. Taavi oli esimeses ringis natuke kiirem, jah? Ja. Oli pare rutem maha. Ütleme, 10-11 sekundit oli poole peal, ilmselt selge on see, et nad ei löö Ervin aega, aga siin omavahelises duellis siis Taavi võtab Kaido ees võidu ära ja Taavi teeb siis 18.94 ajaks. Nii et teine koht, Taavi on praegu igati hästi alustanud ja Kaido siis kolmas selle talal. Jah. Läheme edasi palgi tõukamise juurde. Ja naiste siis on maksimum raskuse peale see palgi tõstmine. Ühesõnaga, et iga raskus tuleb korra üles saada ja siis võib minna järgmise raskuse juurde. No nii, siin 50 kilo palgil praegu ja Kaire Elias saab siin 50 kiloga tulemuse kirja ja on ise väga rahul. See tulemus on igal juhul vaja kõigil kirja saada. Ja siin praegu 55 on jah, praegu peale, et 50 ka Viivil õnnestus. 50 on kirjas, jah. Ja 50 on kirjas, aga nüüd 55 ei tulnud ja jääb Kaerile Viivil mõlemal siis 50 kilo maksimum raskuseks. Et nüüd on Helena kord. Et noh, palgitõstmine ei ole see, mis jõudustmine. Ja noh, kui me näeme ka, et ega tegelikult on väga tugev tuhul siin, et külje pealt pikali ei puhuks. Nii, 55 on ka natuke Helenal. Natuke raskus oli, aga tasakaal hoidmisega, aga siiski sai üles surutud.
Nii, Marika siis 55 kilo ja väga kergelt. Väga kergelt, jah. Väga kergelt. Et see raskus Marikale probleemi valmistanud läheb vormistab ära ilmselt ka suurema raskuse sellepärast, et ta ala võit. Et Helena proovib siis ka 60 kilo, et näis kas 60 kilo Helenal õnnestub. Et no 55 läks väga 55, rasket juba. No siin on jah, et see sama, on näha, et see künnarnukk valib alla ära jah, et natuke teist moodi, et siin on vaja ikka spetsiaalselt selle palgiga harjutada. Et noh, loomulikult saab alati ka ilmasüüks ajada, nagu näha, siis on väga kõva tuul, et saab öelda, et tuul segas, aga kõigi võistlijatel on samad tingimused. No nii. Nii ilusti rinnal on. Et kui ilusti jalaga tõukab, siis tuleb ära ka, et no siin on näha ka piitseps on ilusti punnis ja väike tasakaalu kaotus ära. Oli väike tasakaalu kaotus, aga see ei praegu küll ei seganud, et igal juhul 60 kilo ei olnud ka probleem, nii et ja Marika proovis ka veel 65 kilo, nii sai 65 kilogrammi ka kirja. Et saame öelda, et põhimõtteliselt võiks olla see Eesti rekord naistel. Ja oleme jõudnud siis meeste palgi tõstmise juurde, kui naised tõssid maksimumraskust. Siis meestel on kombineeritult, alustavad siis 100 kilosest palgist, nagu praegu siis siin Karel Valde teeb. Järgmine 120, siis 140 kilogrammi palk ja lõpuks on siis Apollon Kang 160 kilogrammine. Ja aga see on kõik aja peale. See kõik on aja peale ja neli erinevat raskust. Praegu siis Karel teeb üksinda, et hetkel kaadrist pole küll näha, aga ütleme siis, et kaamera mehe selja taha jääb siis täpselt paralleelselt samasugune rada, kus siis mehed teevad seda vastamisi. No nii, nüüd praegu siis Karel oli raskusi tasakaaluga. Kui naiste palk oli natuke väiksema läbimõõduga, siis see meeste palk on nagu suure diameetriga ja kui rinnale võtab, siis on seda hästi ebamugav seal hoida. Jah, küll, aga ütleme, noh, suruda just küles pole vähem, on ju, käsi natukene kõrgemal, aga just, et hoia sa seda 120 või 140 kilos, kus jäämendab palki seal rinna peale, seda ääralt ebamugavaks. Tasakaalu on vaja saada, jah, ja seda tunnetust. No ja teispidi võib ju, noh, siin tehnilises mõttes ju saab öelda alati, et tuleb puus taha suruda ja küünarnuk ülesse, aga noh, kui sul on 120 või 140 kilogrammi rinnal, no mine hoia, et mida rohkem seda seal raskust rinna peal hoia, et seda rohkem tegelikult ju kopsu kinni surub ja ega seda jõudu energiat nüüd üles tõsta enam ei olegi. Hea on öelda, et ära hoia rinnal, et tuleb õlgade peal hoida. Ja kohe nüüd üles, aga... Aga Kaido Kuusik vist nii teebki, et ei hakka hoidma rinnal. Ja otse kohe, rebis. No ta ei revin, ta veeretas sinna üles. Nii, ja nüüd Kevin ka pani jalad paralleelselt. Ilus tõukamine. Nii, 120 kilo ka Kaido siis tehtud ja vastasraja siis on Kevin tegemas 140 kilogrammi Kaido. Ja ka see kirjas. No tempo on Kaidol päris hea. Nüüd on küsimus, kas 160 kilo, et võiks võtta aega selle jaoks. Kevin siin 120 maadlemas. Klassikalist tõstmist on Kevin teinud nii, et see peaks olema tuttavam ala. Ja aga sellise pinnase peal päris niimoodi keeri hüpata on natuke ohtlik, sest libe ja muru ja ebatasasus, jah. Nii ta on, aga no praegu siin Kaido siis see Apollon Kang. Ise rinnale, jah, et kes ei tea, mis siis Apollon Kang on, et... No päris piitseps, kes ei tee selle. Jah, et see on selline jäme kang, et ta siis on sama jäme nagu see jõusalis kangidel, kuhu kettad otsa lähevad ja Kevin siis 140 kilosest palgist üldse loobub, aga... Jah, Kevin, kes klassikad on teinud 150 kangi tõugata, ei ole tal probleem, aga 140 palki rinna ei saa. Ütleme, et Apolloniga võiks olla jälle Kevinil lihtsam võibolla. Võibolla oleks, jah. Jah, et me siin oletame praegu, aga... Oleks pidanud teist moodi olema, mis teises järjekorras. Jah, aga sinna vaja välja jõuda on, et selle suuri. Nii, see isegi rinda ei puutud see toru. Nii, ja Taavi siis... Läheb ka kindlasti kindla peale ja no siin ei ole Ervinil küll mingit probleemi, et 120-140, et nagu oleks tühjad palgid. Ühtegi lisaliigutust ei tee. Ja 140 ka otse, no võim on Ervinil tõesti väga palju, et Taavil vaja kindla peale ära teha, 120 kilo tehtud ja nüüd 160 kilo Ervinil. Aga nüüd on vaja rinnale ja ei saa rinnale. Oi, väga sillas oli, väga sillas ja õla peale ei toeta. Biitsepsid on nii suured, et ei saa õla peale toetada. No nii, et ütleme, et ülesurumisega ei olnud Ervinil mingit probleemi. Küsimus oli rinnale saamises natukene seal takerdus ja praegu siis siin ka Taavi Toom 140 kilost loobub. Ja lõpuks siis Ervin Toots võtab siit ala võitu. Ainuke mees, kes aksli üles tõhtis. Jah. Ja Kaido siis teine ja Kevin Martihin kolmas. Nii, liigume edasi siis raskuse hoidmise juurde. Jah, meestel on alasid natuke rohkem kui naistel ja meestel tuli siin siis kaks ala järjest teha. Ja raskuse hoidmiseks on meestel siis selline suur kast,
tööriistakast. Tööriistakast, kus on ka natukene mõned kettad sees seal. Tegelikult ei olegi tööriistakast, see on hoopis joogikast. 25 kilogrammi kilo kastil ja seda tuleb hoida siis niimoodi sirgetel kättel seal. No nii, kui Kevinil eelmine ala läks päris hästi, siis siin praegu andis kindlasti Kevin punkte ära. Hoidis õlga kinni, ei tea, mis seal siis mingi asi andis tunda talle. No igal juhul kerge ei ole, et siin peab hoidma jah, puusa ja turja vastas seal ja kaks väga kogenud kohtuniku on ka seal kohapeal olemas, et Eestima, korduvalt Eestima raumehe tiitlid võitnud mehed ja rahvusvahelise tasemega mehed seal, et üks olet siis Tarmo sina ja teine siis Andrus Murumets, et vanad konkurentid, et olete seal hindamas meeste taset, kuidas tundub siis nüüd vaadates tagasi võid mõne sõnaga kommenteerida, iga kui mehed siin hoiavad raskust sirgetel kättel. Me ju teame, et tegelikult, et Ervin on juba maailmatasemel võistleja juba ja ta on maailmakarika etapidel juba hästi osalenud. Nii et see tiitel ongi tal veel puudu, Eestima raumumehe tiitel. No eks sa selle järgi tuli ka siia. Et, ja Marko Remlik, teine kõva mees, kes meil tegelikult ka maailmasarjas on võistlemas. Siis, temal on tiitel olemas, juba kahjuks ta ei tulnud tiitlit kaitsma. Kahjuks ei tulnud kaitsma, jah. Et, ja siit võtab Ervin siis ala võidu jälle. Eks tal neid on vaja, sest esimesel alal ta oli kolmas alles. Jah, ta andis mõned punktid kohe alguses ära. Ja ta siin öelda, et kolmas mees Gunnar Kimbutas, kes Soomes peamiselt toimetamas, et tema ka oli puudu, et siis oleks võinud väga põnev duell olla ja käib ka maailmas ja, kaasa loemas, et kahjuks neid. Kõigil on tiitel olemas välja arvatud Ervinil. Jah, aga nad tegid lihtsamaks Ervinil selle. Aga nüüd oleme jõudnud naiste juurde, kus naised siis... Ma ei tea, kas nad lepisid oma vahel kokku enne. seda me ei tea. Või kardavad üksteist. No ei oska öelda, jah, et igal juhul kohal olid need mehed ja tiitlest võitlemas oli viis mees siis sellel aastal Elva Sarvijärve kõrval, aga naised on siis alustanud juba kombineeritud alaga, milleks on siis erinevalt raskust tassimine. Liivakott 40 kilo, siis on 60 kilo ja siis on see tünn, mis on 50 kilo. Jaa, et lähevad siis järjest nagu raskemaks, et 40 kilogrammi liivakott, 50 tünn ja 60 siis teine liivakott, et No nii, viivil on siin natukene raskusi, et ja eks on siuke võhma ala ka natukene ja praegu näha, et sõrmedega hoiab Kaire siin kinni veel, ise naeratab muidugi ja rahulikult jalutab. See liivakott vajub sinna jalgadele ka ette, nii et see samm läheb ka lühikeseks. Ja. Jah, et eks ta käele suur koormus tekib ja viivi siis tegelikult jättiski lõpuks selle kolmanda kotti sinna maha, et tegi abimeeste elu natukene kergemaks. Võibolla strateegiline lükke oli vaatas, et ta on juba kaotanud selles alas Kairele ja hoiab jõudu viimaseks alaks. Jah, võib ka nii, aga praegu igal juhul näeme siis, kuidas... Maarika ei saa kuskil jõudu hoida, et tema peab, kui tahab tiitlit saada, ja peab väga võrdselt tulevad. Aga nüüd Maarika viskas, peaks olema reegel selline, kus peab jääma ju kott sinna ja nii ongi, ja on, nii ongi kott, jah. Ja kott peab jääma mati peale ja Maarika praegu siis pani kiiresti minema, viskas selle kotti ja kotti jääb sinna mati peale, et ütleme, oli sõike... Oli kiirem alguses, jah. Ütleme siuke lohakus viga võiks öelda, et tegelikult ju kohtunikud alati räägivad reeglid üle, et kuidas ja mismoodi need asjad on. No jah, aga see võistlus hasardis, see no, püüa seda meeles pidada. Eks ta nii kipub olema, et siis mõtled ainult, et kuidas saaks rutem joosta ja kiiremini asja ära passitud, et nende detailide pruugi. Sellega kinkis kohe selle ala ära. Siit on nii see edu, jah, Helenale. Et, seda ei tee enam tagasi. Nii ja siit... Nüüd on küsimus, mitu punkti ta kaotab selle alaga. Ja, et kas ta nüüd võtab ikkagi teise koha punktid ja nii on, et Helena saab siit ala võidu ja Maarika saab ikkagi teise koha punktid kätte, nii et jah, et selles mõttes, et kaotas ühe punkti. No siin teevad juba võistlejad jõuraja jaoks sooja, et valmistumas jõurajale minekuks. Jah, ilm on külm, et seal päris... No nii, see oli küll praegu päris hea heide, ütleme nii, et paremini ei oleks saanud seda teha, et vähem jõudu läheks heitesse. Et... Ja, meestel siis on kõrguseide, sank pommid siis 16, 20 ja 25. 24. Sõrku pomm. Jah, 16, 20, 20 ja 24 kilo. On vaja siis heita üle, et cirka 4,5 meetrit on kõrgust. Ja sealt on vaja siis... Need... Ja see on üks kõik, kas kahe käega või ühe käega? Jah, lihtsalt on vaja sealt üle heita, jongi kõik. Ja erinevad raskused ja siin on nüüd näha, et meestel peab olema siis lisaks jõule ka natukene koordinaatsiooni, et tundub, et jõu taha... No sihik peab täpne olema. Jah, sihik peab olema vaigas. Nagu jõudu on poisil, aga
nagu valesti kohta heidab. No tead, ja tegelikult võiks öelda, et nüüd võiks olla heited läbi juba, sest on juba 5 heited kokku tehtud, aga on tegelikult üks sankpumaind üle lennanud. Üks on kirjas. Ja et siin tegelikult ega lõpmatus on ju jõudu ei jagu, et igal juhul Kevin on rahul, et 2 tükki nüüd üle heidetud. Ja nüüd on siis need 20 kilosedega läiast raskemaks läheb ja kui sa teed tühje heiteid, siis kõrgus on jälle olemas, aga ei saa seda sihikut paika. No mõistlikum oleks jah võtta hetke aega ja teha see üks korralik heide, kui siin 5 ebaõnnestunud katset. No nii, saame näha, kuidas siis Taavil see ala õnnestub. Kas ta õppis Kevinit midagi? Jah, ja tegelikult on ju mees ka, Paide mees ja Remlik on seal samas lähedal, kellel on olemas see konstruktsioon, et saaks ju harjutada. Tundub küll, et Vile käis kõik läks meelest, mis ta läbi mõtles. Aga praegu on täpsus on hea muidugi, 2-2 on vasta latti viskand. Nii, üks läks üle. Ühe käega läks üle, aga nüüd see jälle ei õnnestu. No, et Taavi on tõsiselt edas siin samamoodi ja jälle uuesti. Kui sa juba ühe korra paned valesti, siis see muster võib sulle sisse jääda ja paned teise samamoodi. No ütleme ja ise lajutab ka käsi ja ei saagi. Ja kontrolli läheb, mu loobid seal all ja... Ja lähed järjest rohkem juba sarti ja tahad rohkem panna ja tegelikult paned veel rohkem mööda. Rohkem närvi lähed, jah. Absoluutselt, et no nii, Kaido saab siit kohe esimese üle. No vedas. Aga ütleme, et Taavi andis küll praegu väga palju punkte ära, et selle mõttes on kahju midagi, et Taavi on väga hästi alustanud oli seda võistlust, et siin praegu läks küll natukene nihud all. Praegu nagu käest libises ära, et... Eks see... Tehniline ala on, pead õigel ajal lahti laskuma. Ja. Kuigi jah, et tuul on siin tugev, siis selles mõttes, et õnneks raskus on nii suur, et tuul ilmselt ära ei viis seda raskust. Et rannapalli ei loobi. Jah, et sellega probleem ei ole. Et, aga... No nii, viimane sankpomme. Aga on jõudnud sujuvalt jah, et viimase raskuseni, et kui selle üle saab, siis on esimene mees, kes kõik 5 raskust üle heitnud. Aga 24 kilo, et läks alt läbi, et ei õnnestunud. No nii, Ervin Toots, et siin on vand see, et pane ruttu kiiresti kõik üle ja probleem ei ole. Ei isegi mitte kiiresti, rahulikult ei ole üle panna. Nii, esimene läks üle, ei ole probleeme. Siit Ervin... No, varu on küll palju. Aga mis see nüüd oli? Natuke vales see suunas. No nii, teeb uuesti. Ja jälle samamoodi. Et praegu esimene läks nagu ilust üle, tundub, et nagu, noh, Ervin on ju kogenud võistlejad, on ju loogud. See pomm lendab nii kõrgele, et seal seda ressurssi on nii palju. Aga... Ja siin võiks olema 6 meetrit lati kõrgust, et ei oleks Ervin jaoks. Ja nüüd paab alt läbi jälle, et head rahvasekka ei lennanud. Ta oli küll rahvast kaugemale toodud see, aga... No mehel võim on, no ei saa, et kas siis praegu nüüd, noh, see tehnika nii ära lagunes Ervinile, et ja ei saagi. Ja näha on, et mees on täitsa närvis selle peale. Aga selle mõttes, et ju oli teinud esimene ala ebaõnnestus, ta ei tohi ühtigi ära anda. Nii, korras. Nüüd sai rütmi sisse. No ja täpselt samas rütmis ilma puhkamata, siis saanudki võibolla lõpuni kõik teinud. Ja kui nüüd ära peab, siis... Pidas ära. Et no, see tegi küll praegu, Ervin tegi imselt teadlikult seda showd, et jääb mulje, et loobin 40 sekundit mööda ja siis läheb vormistan ära kiiresti. Et... Viimase 10 sekundiga. No igal juhul ainuke mees, kes sai kõik raskused... üle loobitud ka ja alavõit siit kindlasti. Ja siit tuleb ka alavõit, jah. Ja teine koht Kaido Kuusik ja Kevin võtab kolmanda koha. Nii, ja Taavi Toom siis ütlesimegi, et ebaõnnestus. See on küll kahju, et Taavil see praegu sinna läks. Nii, ja nüüd oleme jõudnud naiste viimas alani, kus siis on Atlas kivide tõstmine. Et, kivid on vaja siis üle selle raami tõsta. Ja 50-80 kilogrammi on siis Atlas kivide raskuseks. Alates 50 on ju ja kuni 20 välja. See 80 on juba läbimõõdult niivõrd suur, et nagu meeste kivi juba. Jah, et raskused ongi siis 50, siis on seal 63, 64, 70 ja 80, et selline 80 kilo. Kivi ei ole rahvast, ka kõige pikemate kätega, aga et kuidas ta need käed sinna ümber ikka saab? No ei ole ju 80 kilogrammi, ikka päris korralike läbimõõt on ka suur, et no ei jäänud palju puudu, et viivaleks on selle viimase kivi ka tõstetud, aga igal juhul väga tubli sooritus. No loodame, et viga ei teinud, et igal juhul läks natuke see kõveras asendis läks ära, et ja nii ja nüüd on Kaire Elias siis kohalik ka Elva valla elanik siin kodupubliku abil võistlemas ja on jäänud siis veel üks kivi, et... Läheb ka seda suurt 80 tõstma, aga aeg sai otsa. Aga aeg sai otsa ja ei jõudnud. Nii, tegi ka natuke isegi liiga vist. Jah, jääb siis ütleme sinna nelja kivi peale. Nii, aga nüüd Helena, kes on siis Maarikale pakkunud väga kõvad konkurentsi ja on
on teinud väga hea soorituse, siis kui me mäletame, et Kätlin Piirime, kes lammutas kõikides alades ja kui tuli Atlas kivide tõstmine, siis seal tegelikult andis päris palju punkte ära, et loodame, et siis ütleme Helena nüüd samat käitumismustrit ei tee, et igal juhul praegu... Ma vaatan, siis ta on nagu hirmsasti jadas see kivi, kuidagi püsida käes. Jah, sellepärast ma sinna tüüringi, et praegu tundubki, et nagu läheb samamoodi, et kõik need jooksualad ja muud tassimised veel, mis on, siis see kivi tahab ikkagi sellest harjutamist ja ei ole päris nii, et ma, mul jõud on ja ma tulen ja tõstan, et tegelikult ju Helena seal jõudõmme noh, on müstiliselt 170-180 kilogrammi, on tal jõudõmme, Et ja nüüd tegelikult see ju 70-80 kiloni kivi ei tohiks üldse ju probleem olla. Seljal ei ole probleem, aga käed on ta lühemad ja kui surumises on see eelis, siis kivis see on nagu, nagu raskemaks elu. Jah, no nii. Esimene oli soojendus, teine 65. No natuke pudistab aga need väiksemad raskused on ka väiksema läbimõõduga. Enne mõtlesin raskused valesti täitsa, et on 50, siis 65, siis on 70, 75 ja 80, vaat sellised raskused, nii et tegelikult on raskused ikkagi suuremad, kui ma alguses mainisin. Ütleme niimoodi, et 75 on juba suure läbimõõduga ja 80 on juba päris suur. Jah, et see muudab ka asja, et mitte ainult raskus, vaid see läbimõõd. Et nagu tegemist on ka Eestimaa rammunaisi tiitli... väljaandmisega täna, et kes selle tiitli tahab saada, siis ei ole nii, et tuled ja tõstad kerged kivid ära ja jooksad selle ala läbi, et siin on vaja ikka jõudu näidata, et lisaks kiirusele peab ka jõud olema. Praeguse hetkega on ainult viivi 75 ära tõstud, selle suure läbimõõdu kivi. Nii et selles mõttes on, saab põnev olema ja praegu, no nii, 75 kiloga Marika maadleb, kivi on süles, no kui selle ära tõstab, siis on igal juhul, noh, on tal... Nii, nüüd on ta juba igal juhul tiitul olemas, ei ole probleeme. Jah, sest Helena sai ainult ühe kivi. Jah, et loomulikult... Ah, kolm kivi sai Helena. Helena sai kolm kivi, jah. Et praegu nüüd, kui Marika siis selle ära tõstab, on ka siit alavõital olemas. Kindlasti Marika sellise visa sportlasena ja tulihingilise võitlejana seda ka üritab teha. No nii, kivi oli süles ja kohtuniku vile kõlas. Et viimane kivi jäi siis kõigil alistamata. Jah, et paraku nii on, aga kivid olid ka varasemast raskemad. No siin on veel näha ilusaid kaadreid siis Elva linna südamest. Aga alavõit läks viivile, kes tegi selle siis neli kivi kõige kiiremini. Vaat, milline üllatus, et tegelikult hoopis viivi võitis siit veel ala. Kui tundus, et läks minema ja hoidis natuke ennast kõverit, ei õnnestunud, siis tegelikult tuli välja see alavõidu. Nii, ja meestele Atlas kivide tõstmine on siis selliselt, et on pandud kaks kivi, et 140 kilogrammist kivi peavad mehed tõstma kolm kordust ja kui see on tõstetud, siis saad õiguse minna tõstma 160 kilogrammi ühe korra ja toimub see aja peale, et kokku põhimõtteliselt vaja teha siis neli tõstet. Ja loomulikult on see raam natukene kõrgemaks. See on tõstet... lihtsam kui naistel, naised pidid rohkem tõstit tegema. Ja naised pidid rohkem tõstit tegema. No nii, aga igal juhul siis Kaarel Kalde on siin maadlemas praegu ja oma soorituse siiski lõpetab. Ühe korduse sai kirja ja praegu siis, et kui Kevin tahab olla parem, siis tuleb tõsta vähemalt kaks kordust. Niuke plaan tal on. No esimene ilust. Ja Kevin kaks kordust teebki ära. Aga kaks kordustes siis ära ja minut kaheksa läks kirja, nii et Taavi siis on saanud ka siin kaks kordust kirja ja kiiremini kui Kevin. Aga loomulikult tahab siin võidelda ju veel ju oma põhikonkurendiga Kaido Kuusikuga, et lõpparvestuses olla eespool. Sa ei tea ju palju järgmised teevad. No jätsa, sa pead ära tegema kõik on ja noh, et nii palju kui torust tuleb, nagu öeldakse. Viimane ala jah, ega ei ole midagi hoida enam. Tagasi ei ole midagi hoida ja tegemist ikkagi ju Eestimaa. Rammumees 2020 tiitliga, et iga koht on ju oluline ja arvestas seda, et ikkagi raske aasta siin viirusega kõik võitlevad ja paljud üritused jäävad ära, siis õnneks ikkagi mõned, et võistused ikkagi toimuvad ja Eestimaa rammumees ei jää ära ja tiitel ikkagi välja antakse. Ja Taavi jääb kahe korraga sinna 14 sekundi peale, no nii. No Kaido, kes on jälginud ja kaasel on siis Kaido tõstmistele teavad, et mees võtab selle kivi hästi rinna peale ja tuleb alt sügavast kükist ja nagu näha ka siis, et jalg on tugev ja 140-ga ei ole probleeme, et ei tohiks olla ilmselt see kolmas kord. Ja ei ole, kolm kordus tehtud, no nii ja nüüd oleks vaja 160 ära tõsta.
Noh, eks ta vaatas, kui kiiresti ta kolm tegi, et kas on vaja enam tõsta, aga... Mm-hmm. Et tegelikult on tal juba teine koht olemas. Aga noh, enda jaoks on vaja teha, et kas tõstan 160 või tõsta. Et päris nii lihtne see ei ole enam, kui sa oled 3x140 kalla teinud. Jaa. Nii, on see ka kirjas. Ja ei tee rohkem. Aitab küll. Nii, ja põhimõtteliselt siis Ervinil on jäänud veel... Vormistamise küsimus päris nii ei öelda, tuleb tõsta ära need kiiresti... 3x140 ja vähemalt... 1x160 ja siis põhimõtteliselt on tiitel käes, et... Kui kiiremini teed. Jah, kui kiiremini teed, et siis peaks... Rahulikult olema... tees 2x160. Siis tuleks... Nii, aga... Noh, ta ei saa ju sellise kaliibri mees ju lepida sellega, et ta... Lihtsalt teeb seal kirgelt. Ma arvan, et ta peab näitama ikka ülemvõimu ka natuke. Jah. Aga praegu jah, 160 talle midagi hirmsat ei ole ja see tema jaoks tundub siuke paras treening raskus. Nii ja... Sest rahvusvahelisel võistlusel nad ikkagi tõstavad seal 180 ja kuni 200 kilo. Jah. Ja ongi tehtud kolm kordust, et 3x140 ja 3x160 ja sel ala kuuene seeri ja ainuke mees, kes sel ala siis lõpuni tegi, otsast lõpuni ja nii, siis Eestimaa Ramunaine 2020 saab endale ka auto numbrimärgi ette panna autole ja või klaasi taha ja siis Marika Silm saab selle tiitli siit kätte. Jah, esmakordselt siis. Jah, kuigi ta on jah, et Eviko sarja võitja eelmisest aastast, et varasemalt siis on võitnud Kätlin Piirime kahel korral ja Marianna Bogdanova selle tiitli. Ja meeste tiitel läheb siis... Tartusse, Ervin Tootsile. Jah. No nii, oleme reklaamipausud tagasi ja mehed siis vägikägast vedamas Eesti meistritiitele ja praegu siin Sten Karro oma võimu näitamas ja kokku oli mehi siis kuus. Kuus jah, Sten Karro, Reijo Tippi, Ahto Milder, Teet Karbus, Robert Põldo ja Robert Väli olid siis välja tunda. No nii, siin näeme ka siis nii-öelda Ahto Milderi ja Reijo Tippi vahelist heitust. Ahto Milder on muidu ramumehe võistlustel palju kaasa teinud, aga selle hooajal jätis vahele. No, mingi trauma vist. Väike trauma oli jah ja tuli siis jõurajale kaasa tegema ja siis vägikaigast proovima. Ja nii ütleme siis finaalmats, et Sten Karro ja Reijo Tippi. Et... Sten on ka ramumeest teinud siin varasematel aastatel kõvasti. Jah, ja siis on praegu siis Sten vägikaikale siin rohkem pühendunud ja kaks enam-vähem samakaalu meest ka koos võitlemas ja praegu siis Eesti rahvusspordiala vägikaika vedu, mis võiks olla suhteliselt ju populaarne. Et... Ja vägikaikas käib siis niimoodi, et on kaks tõmmet. Et kahe võiduni käib, et kui on üks ja üks jääb, siis tuleb ka kolmas tõmme. Ja praegu siis 1-0 siin Sten Karro kasuks ja mehel võimalus võtta siin siis Eesti meistritiitli vägikaika veos. Mm-hmm. Et kaks tõmmet, siis ühe tõmbe pead tegema nii, et käed on väljapool ja teise tõmbe siis käed seespool. Ja võib siis liikuda ka seal ütleme natuke ühele poole ja teisele poole sakutada, kuni selle tala ulatuses on ju, et vaja tasakaalust enimes välja viia. Ja võid ka tõmmata ühele küljele teise võistleja, et ei pea ainult üle tõmbama. Okei, aga näeme, et Sten Karro sai siin 2-0 võidu kätte. Väga veendvalt 2-0, jah. Jah, et nii, et televaatajad, kellel massi on ja tahtmist, et järgmine aasta jälle tulla vägikaigast vedama, et on toimumas sellised võistlused jõumängudel ja... No vägikaigas on selles mõttes ka toimub ka maailmameistrivõistlused. Mastresingu. Ja Euroopa meistrivõistlused, et on täitsa väljunud olemas sellel spordialal. Nii, et tasub tulla prooviva. Ja siin siis Eesti kolm tugevamat vägikaika vedajat. Sten Karro, Reijo Tippi ja Ahto Milder võttis kolmandaga. No nii, nüüd saame siin Vinni ja Ello Vald ja Ello Valla siis jõuspordi klubi noored siin üritavad vastu vinnimeestele, aga no nii, et ei keegi muu kui Kaido Hõbelson ise. On ankrumeheks. On ankrumeheks.
alias Baruto, et ja siis vennad Höövelsonid siin Vinni meeskonnas, keda me näeme ühte Elva meest veel siin, et ralli maailma meistrit Martin Järveojat, et kes on siis Vinni meeste poolt üle ostetud ja ei ole Elva meeste tiimis tõmmamas, vaid hoopis vastupidi on läinud Vinni meestele üle ja loomulikult ilmselt pigem Martinis on see põhijõud seal on ju. Ma arvan küll, jah. Kaido seal niisama kõndis taga. No ta oli taga kaugal ka, ta vaata kartis juba. Ei võtnud asja üldse tüsiselt seal. Okei, et eelvoorud on tehtud ja kokku oli siis tulnud tegelikult oligi Elvavald, Jõgevavald, Rapla ja Vinni. Ja tegemist siis selle Eesti meistrivõistlustega, kui eelmine aasta Rapla vald esmakordselt köieveo Eesti meistrivõistluste tiitli sai, siis tegelikult on siis suvemängudel, Eestimaa suvemängudel on tegelikult enamus köievedajad käinud ja pidanud seda suureks tiitlivõistluseks, siis Eesti meistrivõistlus pole olnud kui nüüd teist aastat ja praegu siis põhiline konkurents Rapla Vinni viimastel aastatel on oma vahel käinud tõsine heitlus kogu aeg. No nii, väga võrdselt praegu on näha ka, et no Rapla mehed on... Seisab, jah. Ja seisab Rapla mehed on viimastel aastatel võitmatud. Ja tuleb Vinni poole. No nii, Vinni tuleb siit ära 1-0. Okei, läheb põnevaks. See oli juba tõsisem tõmme, isegi Kaidol võitis natuke niimoodi. Sai soojaks, ütleme nii, et no ei on näha, et ka Vinni mehed on kaalult ikkagi võrdväärselt siis Rapla meestele, et kui me nägime siin ennem Kaidol on natuke arusaamatu liigutus, ta on harjunud tõukama ja tõukama, trügima, aga nüüd peab enda poole tõmbama, et nagu vales suunas liigub. Ja, et nagu te näete siin televaatajad ka, et Rapla meeskonda siis Rapla vallast juuru mehed ja no, no massi on neil kõvasti. Massi on kõvasti, et mehed on plätudega tõmbavad. No nii, ja nüüd tegelikult on otsustav hetk, et kas tuleb 2-0 või tuleb 1-1 ja läheb kolmandaks tõmbeks. Üks mees kukkus praegu siin Rapla meestest. See kas see on otsustav praegu? Annavad järgi. Ja Tuli ära võit Vinnile, nii et alistamatu Rapla, kes on viimased aastat kõvasti siin võidutsenud, siis lõpuks Vinni võttis praegu siit ikkagi ära. Ja siis Eesti meister köieveos 2020 on Vinni ja 2019 Rapla. Nii et väga põnev ja tõsine heitus näha, et Vinni mehed on ka õnnelikud, et ei tund lihtsalt. Viimased kolm aastat oleme nagu köieveo võistlusel oma valda esindanud ja eks kutse tuli siis kuidas ütled spordile ei ära, et eeskui on vaja näidata ja vanad rivaalid kõik kohal, et no ja kuidas võistlusega rahule jäid? Võistlusega on väga rahule jäid, et väga kõrge tasemeline eelmine aasta, üle-eelmine aasta oleme ühtelise samaladele kaodanud, see aasta lõpuks võitsime ära, et väga hea meel. No nii, legendaarne sumomaadleja on oma arvamuse öelnud ja loomulikult, et ka sellised väiksemad võidud Eestimaa pinnal toovad spordimehele rõõmu. Nii et ikkagi viia võit tiitlile oma valda on kindlasti suur uhkus ja au. No nii, ja oleme jõudnud siis Eesti meistrivõistlustega järgmise tiitli väljagamisele, mis on siis jõurada. Ja siin on siis näha, kuidas mehed kandivad rehvi. See on ikka jõu vastupidavuse peal üles ehitatud, kus siis on vaja teha järjest kõik asjad. Et seal rehvi kandida natukene, siis on siis 60-kilone kott meestel. Siis no, on... mis ta nii natukene, päris mitu korda. Et erinevalt ramumehe võistluselt on siin jah kordusi rohkem, see raskus on natuke väiksem, aga jah. Siis on sangpomm, siis tuleb raamiga joosta, siis on vaja tõsta seal Apollon kangi ja riburada pidi tulla siis tagasi. Et selline rada maha pandud. Ja tegelikult puhtalt siis selline peaks sobima hästi ju boksijatele, maadlejatele, judokatele, et kus on vaja sellest jõu vastupidavust, et kestab seal kuskil 3-4-5 minutit selline rada. Ja erinevad alad. Pead olema hästi mitmekülgne. Nii et tegelikult parim väljund ju jõusaali harrastajatele, et siin on hea, kui ütleme seal Eestimaa ramumees, mis just toimus, kus olid raskused suured, siis siin tegelikult on just hea koht tulla proovima, et mis on minu vorm ja mis seis ja tegelikult jõukohane on ta kõigine. Et küsimus lihtsalt, kui kiiresti selle nüüd ära teed ja pead valima sobiva tempo. Et, no siin on näha Tahtu Milder, vana ramumees, et tema jaoks 40-kilone kang siin loopida oleks nagu tühi, et olekski probleem, aga noh, kui sa oled ennem jälle ette jooksnud, eks ta pulsi lööb ikka üles ja teispidi hakkab väsitama. Et ega ta... No tagasi on ka vaja joosta. Rütm on vaja leida ja nii, nooremal mehel siin nii lihtsalt ei käi see asi. Et
Ja, et võtab rinnale ja surub, et juba on hing kinni. Nii, ja siin näeme siis teistükest kõvat mehest, kes on Alar Lehesmets, mees, kes eelmine aasta siis tuli Eesti meistriks jõurajal ja on teinud harrastajate amatörsarjas on amatörsarjas siin mitu etappi võitnud ja väga hästi kaasa teinud ja lisaks sellele ei saa mainimata, et mees on tegelikult käinud ka ratta suusa jooksumaratonidel, nii et sellised võistused läbi teinud. Nii et. No see tulebki kasuks jõurajal. No absoluutselt ja siis Alariga paralleelselt praegu on konkurenti jäänud sinna Apollon kangiga sooritus tegema, kui siis Alar on teel juba tagasi. Ja nagu näha siis, et väike sõike väsimus on ikkagi sees, et võtab sa rada oma jagu. Käed nagu ripuvad juba. Jah, et aga... Väga jõudu üle ei ole. Aga kergemate meestel on hea tulla ja tegelikult on olemas ka ju noh, siin erinevad vanusrühmad, noored juniorid, neiud, poisid, siis on põhiklass ja siis on ka seeniorid, naised, mehed ja lõpuks olid ka võistkonnad. Nii et võistkondlikult käis ka päris tõsine andmine seal kokku oli tund 7 võistkonda võistlema. Nii et nii mõni, kes tegi aaselt, tegi ka selle võistkondlikult läbi ja nüüd siis Alar siin oma sooritusega lõpuks ära teinud ja... No see sooritusaeg oli Alaril tuli 2.45, et noh, et siis alla 3 minuti sai järjest teha neid raskusi tõsta, et see on ikkagi jah, võrreldes rammumeestel, kus on kuski pool minutit. No sõike jooksetel 1500 meetri jooks on ju, et korralik sõike tõsine andmine, aga neil pole raskust käes, et siin on vaja see kohalik midagi teha. Nii et. No Robert Põldoja, siis mees, kes siin ka juunioridest teeb kaasa, on kõva klassikamees ja teinud hulgaliselt Eesti rekordeid just juunioride arvestus klassikasest tõstmises, on tulnud ka jõurada proovima, nii et väga erinevatel spordialad, et on võistlejad tulnud kaasa tegema ja jõuspordi klubi esindab. Jah, tema siis tegi juunioride arvestus praegu kaasa, jah? No nii, ja siin on Sander on noor 12-aastane jõuspordi huviline, nii et nagu enne me rääkisime, et on võimalik see ala läbi teha, siis see rada läbi teha, siis ka 12-aastane küll saamas varsti 13, aga 40-kilose kotiga siin jookseb ja 70-kilost raami kandis, nii et tegelikult on see rada läbi tehtav. Jah, tuleb aega võtta. Ja. Tuleb aega võtta ja ka sellistel noortel, nii et ainult tuleb julgustada järgmiseks aastaks tulla ka teistel siia kaasa tegema ja nüüd siis noored neiud siin, kes samamoodi seda rada läbi tegemas. Jah, juniorid. Juniorid, jah. Ja eks nad on mõlemad võistelnud ka jõutõstmises ja kangi tõstmine ei ole neile võõras. Jah, ja, siis Kadi Kertu Elias, kes ka siis arastatud sarjas proovinud kaasa teha ja ka väga edukalt, nii et 18-aastane neiu ja siis Janel on 15-aastane neiu, et samamoodi, et noored tüdrukud on suutelised seda rada läbi tegema. Nii et selles mõttes, kell väike sõike huvi olemas, kindlasti hea võimalus ja suvel mõnus panna proovile hoopis teistmoodi. Jah, ja see mitmekülksus on, et see, kui jõutõstmine või ainult klassikaline tõstmine, et treeningud muutuvad ühekülkseks, siis võistusvälisel perioodil just teha mingid muud asja. No siin näeme ka kohtunik, kes on siin Mihkel Ruuta halli särgiga, et mees, kes teeb jõutõstmist, ütles, et sõrm on nõrk, et ei jõua hoida, aga harrastada sarjas teeb rammumeest kaasa ja tänu kohvrite kandmisele on sõrm tugevamaks läinud ja on jõud umbes lisanud kohe kilosid juurde. Nii et tegelikult mitmekülksus, millest sa just rääkisid, aitabki kaasa ka teistel aladel. Põhialal, jah. No nii, ja pakub vaheldust. Ja nüüd näeme siis siin võistkondlikult võistlemas on vanglateenistuse võistkond. Küll muidugi vanglateenistuse, kes on siis töötavad vanglaametis, on üldjuhul ka lõpetanud sisekaitsakadeemia ja Helena Veelma siis, kes tegelikult lõpetas just Eestimaa rammunaise võistluse, on siin kaasa tegemas võistkondlikult veel jõurajal. No, meeskonda peab toetama, midagi teha ei ole. No nii, ja siin on siis sisekaitsakadeemia poliisikolledži võistkond, et on näiteks sellised huvitud, kui me räägime mitmetest võistlejatest, siis Madis Naarid siin maadle ja Arvi Freiberg samamoodi maadle ja praegu siis tõstab Sofia Koosareva, kes on tegelikult üldse Eesti koondise korvpallis kuuluv Eesti koondisesse, nii et tegelikult sellised spordialade esindajad on tulnud ka siia kaasa lööma. Pigem ma ütleksin, sellised spordiala esindajad õpivad sisekaitsakadeemias politseinikus. Jah, et see on absoluutselt samamoodi väga positiivne ja praegu näeme siis siin võistkond Just ja Iconfit on siis omavahel võistlustules. No nii. Ja praegu siis tegelikult vanglateenistus tegi väga kõva aja ette ja Just on siis tegelikult see võistkond, kes eelmine aasta võistkondlikult võitis.
ja kindlasti tiitlid kaitsmas ja praegu näeme siis USS Security võistkonda rajal. Rannavalve. Ja kaasa tegid siis võistkond just oli vanglateenistus Kaitseliit, Team SKA, siis ütlen, politseikolletse esindajad, Team Iconfit, SK Jõusport, Ello Valla esindajad ja USS Security ja praegu näemegi siis Kaitseliitu koos USS Securityga võistlemas. Ahto Milde paneb ka siin meeskonna eest, teist ringi. Nii ja siin vanglateenistus veel niimoodi kohe lõpetamas oma sooritust, veel selline efektne sooritus siit. Nii ja võistkondlikult võtab siis just, ehk siis Justiitsministeeriumi võistkond võidu, vanglateenistus teine, Kaitseliit kolmas ja Teams ka neljas, Akadeemia Politseikolledž, Team Iconfit, SK Jõusport, USS Security on võistkondlik arvestus. Ja põhiklassis siis naistes esimene Jaanika Tigavas. Teine Veronika Kadasti, kolmas Anna Karolina. Ja mehed Raido Liitme, Alar Lehemes teine ja Ahto Milder võitis kolmanda koha. Ja mees juniorid Mark Kihu võitis ja Kadikert Võlias naistest järgmine kord järgmise etapiga. Kohtume teiega Raplas. Kohtumiseni. Kohtumiseni.